tempête. Le navire est immense. Un peuple entier l'habite. D'après un plan divin, sa charpente est construite. L'homme en a pris le bois aux plus divers climats. 100 ans n'ont pas suffi pour en dresser les mâts. Nul ne connaît son port, son vrai nom, ni son âge. Ces hôtes les plus vieux sont nés dans le voyage. Portant un récit vague à leurs fils gardent encore les regrets et l'espoir d'un ciel, d'un pays d'or. Et, montrant quel chemin doit les y reconduire, des signes sont écrits partout sur le navire. Mais, plutôt que de lire ce livre sacré, chacun se fait un port, une route à son gré. La nef est bien pourvue, on peut gaiement y vivre. Jamais le flot, battant ses flancs doublés de cuivre, n'entama jusqu'ici le vaisseau paternel. Et, comme il est antique, il semble être éternel. Donc, sans souci des eaux et des vents qui font trêve, chacun poursuit à part son calcul ou son rêve. Chacun prend pour seul Dieu soi-même et son penchant. Le matelot s'enivre ou danse, le marchand compte le gain futur. Mais là, comme en nos villes, gronde sous les plaisirs la discorde civile. Les chefs, aveuglément sur la pourpre accoudés, boivent leur vin dans l'or et font courir les dés. Ils n'interrogent plus la marche des étoiles. Le navire est robuste et vogue à pleine voile. On n'en consulte guère un ciel toujours serein. Ils ont pris leur orgueil pour livre souverain. Dans l'infaillible carte, ici, germant les pages, les plus vains du timon éloignent les plus sages. Or, le seul vrai pilote est assis à l'écart. La discorde et l'orgie attristaient son regard. De son manteau d'azur voilant sa tête blonde, il demande au sommeil de lui cacher ce monde. Il songe, et par-delà notre étroit horizon, de son père il revoit la céleste maison. Et nul ne s'aperçoit, dans ce peuple en délire, que le Seigneur absent manque à l'humain navire. Et tous ont oublié, comme s'il était mort, celui qui sait la route et tient les clés du port. Nous laissons tous, hélas, jusqu'au péril extrême, le guide intérieur dormir en nous de même. Quand souffle un heureux vent, quand le monde est ami, nul ne songe au patron sur la barque endormie. Et souvent une main faible, inhabile, infâme, tient au jour du danger le gouvernail de l'âme.